Alam barzakh adalah merupakan alam penantian menuju kepada dua alam yang berikutnya. Kesemuanya akan ditentukan dalam umur kita ketika berada di alam dunia. Dan di antara adab juga kepada mereka berada di alam barzakh adalah kita sentiasa mendoakan kepada mereka, orang-orang berada di alam barzakh, daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumah, umat aku adalah umat yang dirahmati oleh Allah, tadkhulu fi quburiha bi dhunubin kal jibal, mereka masuk kubur dengan penuh dengan dosa macam gunung, wa takhruju minal quburi wa qad ghufira laha bi istighfaril ahya'i lil amwat, akan tetapi ketika dibangkitkan bersih dosanya itu disebabkan istighfarnya orang yang hidup kepada orang yang mati. Laulal ahya lahalakal amwat, kalau bukan karena orang yang hidup akan binasa orang mati. Macam mana boleh binasa? Kerana kalau orang tak ada orang yang hidup beristighfar mendoakan kepada orang meninggal dunia, maka mereka akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa manfaat yang boleh didapat kepada orang yang meninggal dunia dengan kita beristighfar setiap hari, khususnya sebelum terbit waktu fajar yang kita digalakkan, wabil ashari hum yastaghfirun, dan di waktu sahur mereka beristighfar. Di antara istighfar yang digalakkan, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 27 kali. Semua mukminin mukminat di Malaysia, di luar Malaysia mendapat bahagian pengampunan daripada hak mereka kepada kita atas persaudaraan keimanan. Kita mendoakan kepada mereka. Doa istighfar itulah yang menjadi penghapus kepada dosa mereka berada di alam barzakh, yang terkadang di antara mereka masuk dalam kuburnya dengan dosa, ketika dibangkitkan adalah bersih daripada dosa karena doa orang yang hidup kepada orang yang mati. Dan ini adalah bahagian daripada hak orang yang berada di dalam barzakh. Sejauh mana kita mendoakan kepada orang yang berada di alam barzakh, kita pun juga akan masuk ke dalam alam barzakh juga, yang orang lain gilirannya untuk mendoakan kepada kita, sehingga kita pun juga mendapatkan kebaikan daripada orang yang masih hidup. Dan juga di antara hak orang yang meninggal dunia yang berada di alam barzakh, khususnya kepada mereka ahli keluarga, adalah untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh mendatangkan manfaat kepada mereka. Salah seorang sahabat Nabi SAW bernama Sa'ad bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ibu saya kalau hidup dia akan bersedekah. Bolehkah saya bersedekah untuk ibu saya?" Kata baginda Rasulullah, "Boleh." Maka dia beli itu perigi dan disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, "Hadza li ummi Sa'din." Ini adalah untuk ibunya Sa'ad. Maka selagi perigi itu ada, selagi itu ganjaran akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada ibu Sa'ad. Salah seorang daripada Bani Salamah bernama Bishr ibn Bara ibn Ma'rur meninggal dunia. Ibunya amat luar biasa kesusahan karena anak lelakinya meninggal dunia. Maka dia datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, adakah orang-orang berada di dalam barzakh ini boleh bertemu satu dengan yang lain?" Kata baginda Rasulullah, "Ya, mereka akan saling bertemu satu dengan yang lain umpama burung yang bertemu di pokok. Entah datang daripada mana itu burung." Maka ibu kepada Bishr ini, setiap kali ada orang nak meninggal dunia, datang. "Kalau kamu nanti masuk alam barzakh, jumpa dengan anakku Bishr, sampaikan salam daripada aku kepada anakku." Hakadha yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Daripada Qur'annya, daripada hadisnya, dan juga kisah para sahabat yang membuka kita punya minda untuk melihat apa yang berada di luar apa yang kita saksikan daripada mata kita, memerlukan kepada al-iman. Dan ini adalah tuntutan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang masih memberi kepada kita umur yang merupakan rasmal, modal utama kita, kesehatan dan juga peluang, supaya Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan setiap saat masa yang kita lalui adalah sebagai saham untuk kita mendapatkan buahnya di barzakh nanti, apatah lagi nanti di akhirat. Moga-moga Allah berkati umur kita dalam keadaan sehat wal afiah, dengan penuh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala membimbing kepada kita, insya-Allah diberikan oleh Allah husnul khatimah, dijadikan kubur kita bahagian daripada taman-taman syurga dan tidak dijadikan bagian daripada galian-galian neraka. Jadikan pemberian itu kepada kita, ahli keluarga kita, orang-orang yang kita
kita sayangi insya-Allah. Dan kita yang hadir di sini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kubur kita adalah tempat untuk kita menikmati kenikmatan yang Allah sediakan kepada mereka orang-orang yang saleh, dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang saleh, bersama dengan orang-orang yang dinikmati oleh Allah Subhanahu wa taala minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah, Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah, Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma ij'al quburana rawdah min riyadil jinan wa la taj'al quburana hufra min hufaran niran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adkhilna al-jannata bighairi hisab. Ya Allah, masukkan kami ke dalam surga tanpa hisab. Ya Allah, masukkan kami ke surga tanpa hisab. Ya Allah, masukkan kami ke surga tanpa hisab. Sesungguhnya hisab itu sudah merupakan suatu perkara yang berat bagi kami. Kami tak mampu untuk diperhitungkan oleh Engkau ya Allah, tapi Engkau mampu, Engkau yang mempunyai surga, Engkau yang menghakimi dalam masalah hisab. Jadikanlah kami golongan orang masuk surga tanpa hisab birahmatika arhamar rahimin. Ahli keluarga kami dan orang-orang kami sayangi, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.